Putri Sabina dan Noah tiba di Germania dan di jantung kota Dresden, di mana sungai Elbe mengalir seperti pita pera, berdiri Semperopera yang megah, sebuah gedung opera yang dihiasi dengan lengkungan berlapis emas dan lampu kristal. Haulanya membisikkan rahasia berabad-abad yang lalu. Dan pada malam yang diterangi cahaya bulan ini, Semperopera mengadakan pesta topeng yang akan bergema sepanjang keabadian. Putri Sabina dengan matanya yang berwarna biru dan gaunnya yang terbuat dari sinar bulan melangkah ke ruang dansa yang mewah. Keanggunannya tidak salah lagi. Dia datang menawan seperti biasa dan di kepalanya ada hiasan yang sangat mempesona. Dan di sana di seberang ruangan berdiri Noah. Topengnya senada dengan warna bajunya dan matanya menyimpan rahasia bintang yang terlupakan. Noah berjalan, menarik perhatian setiap wanita yang hadir, terpesona oleh ketampanannya yang sangat berbeda. Namun pandangan Noah tetap tertuju pada Sabina. Waltz dimulai dan orkestra memainkan melodi yang menghantui nada yang dibisikkan oleh pepohonan kuno dan terbawa angin. Sabina dan Noah saling berpandangan, sementara yang lainnya melintasi lantai yang dipoles. Langkah mereka selaras dengan takdir sendiri yang mengatur koreografi tarian mereka. "Bolehkah aku berdansa denganmu?" Suara Noah terdengar seperti belayan beludru dan jantung Sabina berdebar kencang seperti kupu-kupu yang ditangkap. Dia meletakkan tangannya yang bersarung tangan di tangannya Noah dan tangan itu berputar mengikuti irama musik. Saat berputar, topeng tersebut mengaburkan batas antara kenyataan dan mimpi. Matanya menatap galaksi dan dia tenggelam ke dalam kedalamannya. "Sabina, aku bahagia bersamamu," bisik Noah. Sabina menjawab, suaranya hampir tidak terdengar di tengah waltz. "Malam ini, marilah kita menjadi siapapun yang kita inginkan." Maka mereka menari, melewati dinding-dinding cermin yang memantulkan momen-momen abadi. Melewati ceruk-ceruk yang diterangi cahaya lilin, tempat bisikan janji-janji tergantung bagaikan mawar yang dicium embun. Dunia luar tidak ada lagi, hanya waltz yang tersisa. Sebuah tarian kerinduan, curi-curi pandang dan hati yang saling bertautan. "Noah, kamu ingin menjadi apa?" tanya Sabina. "Seorang pemimpi," jawab Noah, "seorang pengembara. Dan sekarang mungkin menjadi takdirmu." Maka dalam bayang-bayang Semperopera, Putri Sabina dan Noah menari. Sebuah waltz ajaib yang melampaui waktu dan kenyataan. Cinta mereka menjadi legenda yang dibisikkan oleh Elbe, terbawa angin dan terukir di bebatuan Dresden dalam keindahan Germania.